selamat datang channel Yeni di China. Teman-teman, hari ini aku mau jualan rendang lagi ya. Soalnya kemarin waktu kami jualan banyak banget mereka yang cari rendang nasi atau nasi rendang ya. Dan hari ini aku mau bikin juga ini pangsit goreng isi ayam dan minuman es jeruk nipis. Hari ini aku jualan sama suamiku. Hari ini Ko Rudy nggak ada ya. Ko Rudy tadi malam sudah balik ke Beijing, sudah pulang ke Beijing dia. Semoga kalau ada kesempatan kita bisa collab lagi, bisa bikin video lagi. Oke, aku mau kasih teman-teman lihat dulu ya. Ini rendang kami. Ini tadi rendangnya sudah kami masak duluan teman-teman. Ini rendangnya teman-teman. Pembeli di China sini mereka suka makan rendang yang ada kuahnya. Makanya ini kami masak rendangnya juga ikutin selera mereka ya. Ada kuahnya begini teman-teman, coba lihat. Tapi ini juga kental ya, dia nggak kering. Ini enak banget, gurih, wangi, asin manisnya juga udah pas. Ngiler ya teman-teman, coba lihat nih. Ada minyak-minyaknya begini teman-teman. Wow, dimakan dengan nasi hangat, mantap betul. Dan ini ayamnya juga sudah aku blender halus. Ini sudah aku taruh bumbu-bumbunya. Ini adalah kulit pangsitnya teman-teman. Ini kulit pangsitnya. Oke, sekarang kita bikin ya. Ini teman-teman, aku pertama kalinya bikin ya. Aku nggak tahu nanti aku lipatnya cantik nggak ya, bagus nggak ya teman-teman. Aku usahakan ya. Aku pertama kalinya bikin, mungkin nggak terlalu bagus dan nggak terlalu cantik ya teman-teman. Harap dimaklumin ya. Singkat cerita, sekarang kami sudah berada di tengah jalan ya teman-teman, menuju ke tempat jualan lagi. Dan di sini banyak banget ya gandum. Ini gandumnya bentar lagi udah mau dipanen. Kuning banget teman-teman, ini kuning keemasan. Angin kencang, jadi suara gandumnya itu sangat berisi juga. Hari ini cuaca panas, cerah teman-teman. Ini sekarang orang nggak banyak ya teman-teman. Apa mungkin kami datang ke sini lebih awal ya? Orang atau penjual masih belum banyak sekarang. Kami masih berada di tempat sini ya teman-teman. Mungkin kami akan berada di tempat sini terus kalau pergi ke desa sini jualan. Biar orang terbiasa kalau mereka mau makan makan Indonesia, bisa langsung ke sini cari. Ini rendangnya kita mau pindahkan ke wadah kecil ini ya teman-teman, biar nanti kami ambilnya lebih gampang. Ini hal ini Indonesia ada juga sih nyiu rok. Hai, ada tongsi. Ini dilihat lagi sama kakek-kakek. Ini aku langsung goreng ya. Teman-teman, kaca bagian sini udah kami lepaskan ya. Kalau ada kacanya tuh, kalau dibikin video kadang nggak terlalu jelas lihat muka pembeli atau pengambilan videonya tuh kurang bagus teman-teman. Jadi kami putuskan bagian di sini kacanya kami lepaskan. Iya, kita mau pakai ini ke cincin yang nanti ama. Ini tidak perlu ha. Oh, kata suami aku yang di sini tuh nggak usah teman-teman. Yang di sini juga nggak usah. Kayak gini juga lebih segar, ada angin. Tapi kadang ada angin pun nanti barang-barang yang di sini berterbangan. Jadi kayak mangkok yang apa ringan begitu kami taruh di sini teman-teman ya. Hari ini angin kencang juga.
Di sini kalau hari-hari sekolah pun bukan yang terlalu ramai banget seperti hari Sabtu Minggu begitu. Kalau hari Sabtu Minggu dia lebih ramai di sini teman-teman. Kalau sekarang kan anak-anak kan masih sekolah ya, belum pulang sekolah. New York, sang jiang de. 8块钱一份，还有炸这个。 这个是5块钱3个，那个是鸡肉，然后这个是饺子皮。嗯，可以先品尝一下的，不买也没事的。要一杯柠檬水吗？好嘞。你给他装满。10元三个，1元5元赠送。鲜花味美，欢迎品尝。 Teman-teman, sekarang kami sudah pindah di pinggir jalan bagian sini ya teman-teman. Soalnya orang-orang lebih banyak lewat di sini. Tadi kan kami berada di jalan dalam sana. Ini sekarang kita berada di tepi jalan. Semoga hari ini jalan aku bisa laris manis ya teman-teman. Soalnya sampai sekarang satu porsi gorengan pun gak terjual habis. Gak terjual, cuma tadi terjual satu gelas minuman es jeruk. Ini adalah jiru. Yung jiao zi pi zuo de, hayou zhege shi zhao hong shu. Zhiben ye shi you niu ruo, hayou gen da mi fan yiqi chi de. 这个是5块钱3个，红薯是1块钱2个，你要一份一份哈。啊，好的。1块钱2块，你要几块啊？你要吃几块？2块钱的，那就4块，好了，够了。还要这个是吧？用这个装。要了什么？番茄酱。番茄酱。嗯。 牛肉米饭要吗？对呀、啊，这个饭，这个好吃，这是8块钱一份啊。那你给人家装吧。这个是5块2块，这个是7块钱，先拿着。江苏鸡腿精品上市，10元3个，1单1元。 一共15块钱，找你5块，给，谢谢。 炸红薯，然后了这个牛肉饭，尝尝，这黑也尝尝，你点个烟，这都尝尝，是的，都是冲的，这都是冲的，行了，这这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 
昨天的那个好吃吗，爷爷？它就是那种黄味的，好吃，好吃。Kemarin Yeye ini dia juga ada beli es cendol teman-teman. Dia kirain itu cendolnya adalah coklat. Jadi ada hari yang tidak baik. Jadi ada hari yang tidak baik. Jadi ada hari yang这个炸这个鸡肉饺子还挺好吃的，印尼风味的，还有这个，对，今天啊这边有牛肉，还有牛肉饭，炸牛肉饭啊，对，对，这个饭是特别好吃，跟大米放一起吃，你要不要尝尝？给你，尝牛肉，给你大块的。
这只是写的十块哈，八元，我卖的是八元，八元我改了已经。啊，这里八元。这不掉了，对。你吃过这厉害菜那个超市的？好吃吗？嗯。年会那超市大，也一个吃的。等会有机会了，我去那看看了。好，你看你要什么吧。对，还有柠檬水，自己做的柠檬水也特别好喝。那个要一个柠檬水，一个啊、哦，然后再要个这个折米饭啊，对那个我还真一天这会儿扎的，看你要什么，扎这个每这个是五块钱三个啊、哦，可以再扎，这边还有，那要三个这个，三个那个，要四个这个吧，两块红薯啊，可以吧哈，下去，还有份米饭是吗？啊，对。尝一点我们印度尼西亚的辣椒酱吧，我这边倒了一点，它有一点点辣，但是不是特别辣那种的，有一点点辣啊、嗯，尝尝好不好吃，它有点甜甜的，嗯，我带的来，好吃吗？多少钱啊？这一个？要番茄酱，要辣椒酱是吧？嗯，那个不要辣椒酱，不要辣椒酱了哈。要一点番茄酱。好嘞。做好了的是吗？这个多少钱呢？嗯，这个是五七块。七块是吧？嗯。七块加两块九块，加一个八块，十七一共。啊。这个美女也是你演的。印尼和印度是两个国家。本次收款十七元。好嘞，来，谢谢啊。再给你加点。我都没人买，你看看。看看炸的东西。对，炸的东西。你的水要几块钱，是五块钱三个，放点面粉了，十块的，可以六个，可以喝吧，喝了还让你喝啊，爸爸都没你爸给买了点回去，还有牛肉饭的要不要啊，牛肉饭冰一下往那里八块钱啊，八块钱不是十块钱啊，八块钱。对，八块钱。你尝尝，你尝尝，可以尝尝，让他尝尝，先开火。开了。可以先尝尝。尝尝，你说吧，尝尝香的。三个啊，另加一元。没这，你看，你尝尝，没这样的。人家想吃，你就给他买吧。我这边不。不行，那就不要炸的这个是吧？哦，就没了吧。好，只要开着省事。啊，没事，我又再炸点，开着吧火。那这个八块钱。啊，没事，多吃不吃也无所谓。嗯。我说大米饭有点人。对，有米饭能吃饱。啊，对。晚上不用给他做饭了。对呀，大米有点人。对，只要牛肉那也没法吃了，是吧？吃不饱。牛肉配大米饭是最好吃的。对，我们印度尼西亚的主食就是大米饭，跟大米饭吃最好吃。对。我们都是去喝。我跟你说的，黑的主食就是什么？也是大米饭。对。我那时候弄了，我也吃累了。喝不下了。喝不下，拿回去。喝不下，一锅都来，喝不下来。不俩喝不下，这不能上。喝不下，带回家吃。再不回家喝，你喝不下了，下回得累了。分次收款八元，下回六元都不用。没事的，那很多的呢。对，喝吧，喝了你喝完还叫你喝的，看你爸爸没给你回家叫你。尝尝了呗，味儿的，尝了吗？不是，尝了，刚才儿子尝了，他儿子。有点甜吗？有。有啊。哎，够吗？电视我不没人吃的。对。炸好了吗？那个还没炸呢，是吧？人家不要这个了，只要米饭了。啊，行，好嘞。每天我说还没炸饭呢。拜拜。来，走吧。来两份牛肉大米菜。行，你要回家啦。啊。可以。晚上就吃这个，尝尝啊，印度尼西亚的。行。现在爷爷也喜欢吃印度尼西亚的美食了。就说对，是尝尝他呗。对，到你们这是热带，是吧？对，热带没有冬天。哦，
我们这饭一年分几回？对。这个特别好吃，爷爷，这个是在我们印度尼西亚的特别有名，也是世界有名的菜。啊，再尝尝。对。那你们这也种黄瓜？有啊，有黄瓜呀。看看我们这有黄瓜，你们那也有黄瓜的。热带都可以种。嗯。你只有这个扎的，你要吗？你给他也加一个吧，对。可以，红薯是一块钱两个，啊、你要几个？那两个吧。啊，要一块钱的哈。然后这个是鸡肉的，你要吗？这个一个啥？来一个吧。那就一份、啊、三个五块钱。啊。两份16，然后红薯是一块钱加五块六块，16+622。啊，22的。对。来，这个炸的要先等一下啊。啊。哎呀，你尝一下这大米饭，这个这，哎呀，不是这，你尝尝。也有炸的东西，不只是大米。优惠，优惠，优惠，看这点好些还。找八块钱。啊，好嘞，好嘞，谢谢啊。啊。牛肉盖饭、牛肉米饭，还有这个炸饺子的这个。可以先尝尝。你看你这怎么这样说话？尝尝也这美食呢，怎么这都有劲说呢？我吃坏了。你看看，可以先尝尝啊，这个特别好吃。哎、我们印度尼西亚的。店长好卖，知道好歹。你这娘们才一个。啊啊！这个老娘们儿。老娘们儿。可以先尝尝后买。尝尝好吃吧。给爷爷你的好了。啊、谢谢爷爷啊。轮到你了啊。俺那个大美女啊。哈哈哈哈哈哈。你要什么？你要这吧。这个米饭8块钱一份。牛肉米饭要不要啊？要一份吧，要一份吧。特别好吃啊，孩子特别喜欢吃。啊，要一份这，要多少这？要这。啊。柠檬水的，还有柠檬水的。柠檬水要一份。要一份，2块钱一百元是吧？啊。啊，行。2份16，然后这个是5块，那个有几个？一样一份。那就这个3块吧。啊。三块，这个5块，8块，8块加16，24。对，3×8=20。一共24份。对，24。这是饺子买的，这叫换的。这个是用饺子皮。饺子皮。饺子皮。不能这个。等一下，先我稍微等会儿啊。那叫馄饨。那不是馄饨。那不是馄饨。你再打吧，再打吧。那老家是哪里？我老家是印度尼西亚的。印度尼西亚，给这个给。印尼，那个一会儿给你装啊，他不得装这。印尼的，你要嘛是？你要米饭呗？要几份了？啊，你要两份是吧？行。对，你要柠檬水是吧？几杯柠檬水来着？两杯。你是几杯啊？我也2杯。你也2杯啊？那就刚才24，28。一共我给你多少？28。28。对，因为要两个柠檬水。给你50，你找呗。可以。别俺那套了，也不难吃。啊，别他那套了，俺这一块套了算了。那就一起算哈。你看总共多少套？你要多少？一共总共我一下给套了，他都要了。那也是28+28了那样啊哈。那就56。连他的。对呀，你们俩人56啊，两人呢是吗？再一共再接着我给也零食，你给呀？啊。俺这2份是56啊。对。一样的，一会儿装的一样。不是连他的，他也是这套。对，跟你的一样。56。给。那个小台这是56。对。等会儿了，那个等会儿给你炸好了就给你放了。啊，好了，56。啊，等会儿啊。啊，我还没炸好了，我爷爷的还没炸好了。给这你的啊。啊。你的稍微等会儿啊。你点了，这是8块钱一份，这饺子是5块钱3，然后红薯片1块钱2个，我这快好啊，柠檬水是2块钱1个，马上好啊，我这好了，这是你的吧？这是你的，这是你的啊。你别管那么些，认不着他，
也就是他是你是哪里地长的？区地长的。区地长。好嘞，拿那个再拿个杯子，再再拿再拿个袋子。他是两个，一人两个了。一人两个都算都算好了，他这个头子他这个木头，对，都算好了，刚才跟他一样的。我这就等他这的。对，你的这个好了。对的。可以两杯水，谁捏着？那个红色衣服。对，他还有点脚的是吧？那个红色的衣服也是。这个也是，也这个给钱了，那你那个给钱了，我知道，但是还没给你，我知道。对，26。稍微哈，稍微等会儿啊。好了，这个是你的，好了啊。这还有一份儿啊，这是一个人的啊，对你一个人的，他差这一个人的啊，对，他差两个人的啊，哪一个？你也给他啊，是的，是的，还有这个小闺女的，就是算一起了啊，算一起了，对，俺这个是算一起的啊，俺这接上俺的，给你的那个后面的那个，对，你的，现在吃的。对他的，他你这还差什么？你这还差炸的是吧？啊，好的。谁说怪怪老师了吧？来，给我来。怪怪谁？怪怪来。好喝了，磨了出来。好喝。好喝，好喝，好喝，给我喝点。有柠檬水，然后牛肉饭，还有炸红薯。这灌满了，又一杯。去吧，进去吧，进去吧。喝的多疼，那不怨我。哎，有点亏了。哦，好了，衣服你先走啊啊，慢点啊。我能听懂你们说啊。你长这么好看。谢谢夸奖。刚才那个人说要份饭是，那这你那出亏啊，那卖菜那是吧？是发财钱啊！让喝点，渴死我了。你要什么？好吃棒了。好segar teman-teman, sekarang udah juga udah mau gelap. Masuk wala. Eh, itu kait sana. Nah. Enak banget ini es jeruknya, makanya anak-anak tuh udah minum habis tambah lagi. Jam berapa? 8 jam, wahsai. 8 jam. Karena tadi tuh kita di sini udah sampai jam sampai di sini udah jam 5 teman-teman. Jam 5 jam 6 enggak ada pembeli, jam 6 lewat pun enggak ada pembeli. Itu tadi langsung sibuk banget. Ya, mai ren lah aku kan. Ya, tunggu hor ba. Tunggu hor ba. Sekarang kan ren hei, yo den bu shao chu lai. Ini sampai rumah udah gelap teman-teman. Dari rumah ke sini kayaknya mau 20 menitan atau 25 menit lah gitu. Yaudah teman-teman, jadi kami pulang ya. Ini udah gelap, gerbang kami nggak ada lampu, nggak bisa kelihatan nanti. Jadi ini masih ada sisa 2 yang udah digoreng. Harum wangi karena ada daun bawangnya. Crispy.
Ini masih bisa digoreng lagi teman-teman. Enak. Ini semuanya sudah dinaikkan, sudah beres teman-teman. Jadi sekarang kita mulai pulang. Oke teman-teman, sekarang kami sudah sampai di rumah dan sekarang sudah jam 8 lewat, jam 8.30 menitan begitu ya teman-teman. Nanti aku mau pergi mandi. Hari ini kami tidak terlalu sibuk teman-teman. Lihat hari ini angin kencang sampai ini halaman rumah kami, itu kardus-kardusnya berantakan, terbang-terbang teman-teman. Hari ini jualan kami nggak terlalu sibuk karena tadi pagi atau tadi siang tuh ada pasar kanji. Nah ditambahkan lagi hari ini tuh dia sangat panas, cuaca hari ini panas banget teman-teman. Jadi orang-orang pun nggak ada yang banyak keluar, anak-anak juga sekolah kan, ada pasar kanji juga. Nah kalau pasar kanji mereka di siang atau di pagi hari udah jualan, biasanya tuh sore hari nggak jualan lagi. Dan sama juga kalau pembeli waktu di pasar kanji udah beli, ya pastinya sore juga mereka nggak beli begitu. Jadi video hari ini cukup sederhana aja sampai di sini ya teman-teman. Terima kasih teman-teman yang selalu menonton dan selalu mendukung channel aku ya. Terima kasih. Aku doakan semoga teman-teman semuanya selalu sehat ya. Diberikan kelancaran dan rezeki kesehatan semuanya. Amin. Kasih like, comment, subscribe. Ketemu lagi kita video berikutnya teman-teman. Bye-bye. Kasih saran-saran terbaik ya.